Pendant encore un petit instant, moi, je me laisse bercer par le bruit de la pluie fine qui se mélange au doux chant des oiseaux. Je m'apprête à descendre du cheval quand tout d'un coup, en descendant, je tombe et je me brise la clavicule. Oui. Juste devant moi, il y a un petit cabanon. Je me dirige avec des petits bruits de pas. Rapidement, faut que je rentre parce que j'entends un loup au loin, Ava. Je vais ouvrir la porte du vieux cabanon et j'entre dans une pièce avec une cheminée qui est en train de crépiter.